desit će se to što se desiti mora. Kakva protestna šetnja? I treba da uđemo prema Skupštini, da uvatimo idiota, da mu otkinemo glavu. Mamu ti jebem Angelinu, dosta si nas zajebavo. Da ova stolica koja je čekala na današnjeg predsjednika Srbije nije prazna, pitala bih ga. Plus, la Serbie vit dans une illusion. Ne pas reconnaître l'indépendance du Kosovo.